Jisu sawahai hanai hamyani ago sunai ro kai toni hawa boro habanta manggala Jisu sawahai hanai hamyani ago sunai ro kai toni hawa boro habanta manggala borok ni man thai kurui kha borok ni sakat bokurui kha borok ni man thai kurui kha borok ni sakat bokurui kha buino subama tongke kai tor bonono subana buino hamzak ma tongke kai tor bonono hamzak na buino khai rok ma tongke kai tor bonono khai rok na buino rma tongke kai tor bonono rna Jisu sawahai hanai kaham ni ago sunai ro kai toni hawa boro ni banta tongo Jisu sawahai hanai kaham ni ago sunai ro kai toni hawa boro ni banta tongo borok ni tong thai tongo borok ni sakat botongo borok ni tong thai tongo borok ni sakat botongo buino subama tongke kai tor bonono subana buino hamzak ma tongke kai tor bonono hamzak na buino khai rok ma tongke kai tor bonono khai rok na buino rma tongke kai tor bonono rna buino rma tongke kai tor bonono rna buino rma tongke kai tor bonono rna
tibrasarno je bo kaham lama phunmani abra sing jotno follow khane na ga amti khane sing utsahman bukha sin bukha bisingo utsahmani sing haki kisama sa je sumati sing sam hai tangjao sangkha ari mani bisingti sing bukha wa anam mano je kaisi kusino sing kisama sa subamani bisingti sing bukha belai tong thongmani mano awo si sin hingka je sing tibrasa bai sing mane bukhane dukho kosto sia sing makai maka sinan lekha nuk lekha boroni je bamati birman klai tong abrona song nukha ei amti ke sing mane sini tibrasa dofani je para bisinga kami bisinga hasu bisinga je kalai tong nai je liga khangra boroga je sing siar khamamani borono je lama phonong mani abo sini belai belai ke sini kaham lamani samong sing bukhabai sing masong jau ke sing kisamasa sing khai tong mai kana jotona khai bu tong bai jawo jasumati NGO hondi bibhinno organization hondi khai tong bai jawo jasumatu ke sing sufficient ya asuk bai tibi kabang khai sing sini boro sini tibrasa manha ke ba kobondo phana phan khai di bigra khangrani to kono जात पात करी गाहाके जों जोंनि ससाइटियाव जोंनि समाजाव जों गाहाम खायै लामा फुंनो नांगौ आबो सिसिनि मेसेज जों जतन मतेखे जों मेसेज होना मुसु जतन गाहाम गुरुं तंबाय जादि अकरा साकरा जत ज्राय खनाय जतन गाहाम गुरुं तंबाय जादि आसु कक सवै आं तिनि मथाक जाखा जों तिनि अरो फाइमिनि और बरफ इसराय खनाय गारनि गाजान रो जों मालाय जाखा जतन खालामबाय nin sajara jethi mani bombe thika sak khan ngoi den na tam goi thika puila kha gari ni kalai mi phanai na doctor nai mang doctor thaka baru tai se baru ga ba last te ga jang bo hai de hai bo hanja la ya bono ga ba pui ulong ga ka u shonibar ni aiju go ka ba mang tai te se thap lai lai ya ga jibit la ga jibit ka thikya gari sakani climate busu du khabo falgun mas ke je kare phun chme bo sakhan be nok thongar kalai kha thongar kalai ya sabsaban thongar kalai to nya po o hai ke na hai na thangoi himoi hai kan thong hotat ka o ka pa man din si bo kalai man kalai o thongar kalai me sabsaban bo thongar kalai to man ya din ka da kalai ke gari sakani climate yakra bo him thanga samong hum khai tong na mano khai to olo se bini bohok sawo o khaklap sawo o to trawo busu ka sama hai o olo ka amti ro si phai chu pula la gari ni kalai mani na olo hanga ka o nabi dubani khaklap thanga khaklap ni to tara thanga o hai ma chi hen chu gari sakani kalai bo bin sako tam bo jaga sak dokuman khamba maya ni sawo bokro bo hana nya po oro kaisa yak sin phari gata sili kaisa mari busu bosron khana bini boyas ro ablang sai ya o bona sa song ji song nin busra jan mung tam ho durbol ni kolo no sabo chugana phai nau ti pramotha ni ongan jamari sai ro ho ka phai kana bla kormosari tibramothani ti pramotha ni ongai nau subana ni phai bhai ma ta khana ro no chuba bai borok ha bhai ma ta bu khawa na ro no chuba mani kaham nong khata phai ma ba ai ka khoksa khok ni phana asam mana ki tong mana mungsala chuk nai bla bo ai ka phai ma ni ba borong na tam asilba de na musun sanu ngai ge borong na tam asilba de na musun je ham bayar nai ta